you have a respiratory system. Ma aru saan, siis teie juures on pidu, jah? Ei ole. Siin teeme midagi. First blood. Ma olen siin rädlas. Should have seen that coming. Siis on mingis cooldowni pidu, noh. Attention. There is a new kill leader. Round one, beginning ring countdown. The map says not all of us are inside the next ring. Siin väljas. Jooks siis üks. Majas. Selles vajas. Tuleb sinu pool. Mine pärst, mulle siin lööda. Min nähti kuskilt. Lait ämmat on seda. Minu külle peal. Mine, jaa! Ma olen siin päris pehmeks ikka. Okei, hästi.